Таштып суғдағы пустың сағам хыри даа хайылғалах. Ӱр ниместе чаап парыбысхан хар аны ах чорғаннаң чаабысханға тӧӧй. Прай ниме амыр паза истіг. Че ол пастағы ла кӧріске. Часхы кӱннің чылии пусты кӧместең чоғарадып ла одырча. Хорғыс ана анда чазынча. Пыдырах аал Таштып суғдаң ырах нимес турча. Аал итіре аххан суғҷах ағаа хозылча. Олар хайдағ хорых сағылчатханнаңар орындағы школада ӱгренҷілерге полған на сай чоохтапчалар. Оламох сизіктіг поларға кирек кӱскӱде, пус тоопчатхан туста паза часхыда пус хайылчатса. Пу тынағ кӱннеріне парар алнында олғаннарға аннаңар пазох хати чоохтадылар. Тик ниместең пірее кізі суға кір парза, ағаа холға ла кірген нименең тузаланып полызарға пілерге кирек. Ползын ол узун сыра, пағ алай ба кизек чарды. Ӱгредіг хоостыра суғ ортазында пус илееде чоғарап парған, ол одылып, кізі суға кір чӧрібіскен. Пос кӱзінең сых полбинча, ағаа табырах полызығ кирек. Арғызының холында узун пағ. Но надо тастирға орта ағаа, чтоб ол аны хап алған, холынға тудынып алған. Анаң либо ол позы холын тудынар, алай позы оранмызар ол аны, чтоб холы аның туп парған суғда хомай тудар, соохха. А если ол оран салза, арғамҷы позының туловище ол кӧксінзе, ол анаң хайдағ-да ниме полар, ниик арах сығара. Ну, а кем сығара тартча, аны прай кӱзін саларға кирек, чтоб табырах сығара тартып аларға майыхчатхан. Суғда, соох суғда кізі ӱр полбинча. Хайди учёныйлар санапчалар, соох суғда, ну, 15-20 минут артых кізі сыдабас, потому что чӱрек аның тохтап парар ол соох суғда. Мындағ тоғыс кічіг класстардаң пасти улуғларға читіре апарылча. Иң не ӧӧні — пусха сыхпасха. Пу туста анда удаа палыхчыларны кӧрерге килісче. МЧС тоғынҷылары чыл сай нинҷе-нинҷе кізінің чуртазын ал халчалар. Ӱгретчілер, іҷе-пабалар хада пірге тоғыс апарып, олғаннарны андағ сайлардаң арачылапчалар. Часхыда пус хайылча, и пусха нельзя, чарабас чӧрерге, и можно тӱс парарға андар, и піреезі тӱс парза, оларға кирек полызарға пілерге кирек. И пустарыста хайланарға. Суғда сизіктіг полардаң пасха, олғаннарға ідӧк чолларда иптіг тудынар паза ӧрттең сибер тузаланар правилалар чоохталча. Алексей Боргояков, Дмитрий Кузнецов, хабарларға.